Jodono khulumka balaina hambai bebaknono thangnai Durga Puja tei Kali Puja no rwksawui hambai khaga hamya paro tei phai tongnai bisi 2022 abo tei mas khainai yagulo no sokpainai aboni bagui ba advance na rakno hamjakma hambai yakharsogo tini chang IPFT party ni ongoi nangkukma kaisa press meet khlainani nangkha tamni bagui hamba chang thangnai 2009 ni simino party IPFT ni ongoi Delhi o gana অবস্থান khlaio sitting demonstration abo hai program rok jang khlaio tei deputation ro phiaba 2019 tei 2020 corona virus belai bangmani bagai jang thangmanliya khetaklai 2021 jang haino hai Delhi o jang gobang ko khlai jang abhijan khlainai abo অনেক মাস সকাং না চংচিনে IPFT পার্টি ni একটা ডিসিশন না হাজা আ ডিসিশন না চংপিনে সাকলাইনা থাঙ্গাই দङ চিনে IPFT পার্টি ni অঙ্গৈ 150 থেকে 200 জনা जों हाइ दंनाय 14 तारिख नभेम्बर 2021 जों दिल्ली ओ थांलायनाय चिनि डिमान्ड टिपारलेन न रखसावै जों ओ टिपारलेन न रखसावै दिल्ली ओ थांगै दिल्ली नि जे प्राइम मिनिस्टर होम मिनिस्टर डोनार मिनिस्टर tei chini tiprasa অর্থাৎ বুকুং বারনি bagui nekol tongnai minister brokno jang koimung blai rwnai memorandum rwnai abongkha jang hai tongnai 14 tarik o jointly IPFT tipramotha haike ba alada tipalan na hamjagui tongnai kono সংগঠন বা kono রাজনৈতিক বদল borok bai mili jointly movement thangna bagui saklai kaisa press meeting nó cái tập ra một tháp vậy thằng này là nó nên nó được thằng này chini IPFT party rok jang sekangono decision na ka jang tipalan nango o hatai dokono mo thangnani bagai aboni bagai tipalan no hamjagui tongnai kono party kono NGOs ba individuals borok bai thamsa khlaiakai jang Delhi o taklai memorandum barnai tei joint movement bo khlainai abo hainai decision na hamana roksamuino jang thanayo meeting khlainai abo hai tipra mothabo present nongkha tipra abo present nongkha NGOs rok present nongkha tei individuals rok present nongkha gobang mano borok present ongoi kokchab lekha jang o hatai dokani bagui jang jointly movement tipalan bagui khaina nango jang jehetu IPFT article 2 এবং 3 দ্বারা না রক্ষাওই আলাদা রাজ্য স্থানেই তঙ্গ tipra motha rok bo article 3 na roksaoi alada rajya sthano abo hai borok simung saiman recently jang sika aboni bagai borok bo Delhi o thangai movement khlainani bagai wansukka borok bo schedule sanamka 14 tarik o aboni bagai jang thansa khlaina taklai egi trainena jang IPFT tipra motha haike je like minded ba alada rajya no hamjagui tongnai tiparlen no hamjagui tongnai borok milui akai जों bai baksa movement khlainani bagui जों wansuk mungno wansuk